Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus, jumpa ka kita mulihi i bas bahan PA bersama kategorialta i bas minggu enda rentang waktu 10 seh ku 16 Mei 2020. E maka, sope langa kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Terpuji gelarNdu si badia i tengah-tengah kegeluhen kami, o Tuhan, terlebih i bas kinipulungen kami raduken ras anak jabu kami, lako ngelakoken PA kategorial bersama Mamre, Moria, Permata, bage pe anak kami remaja i tengah-tengah jabu kami. Ate kami ngaloken sada bagin si jadi kesimpulen i bas PA kami enda. KesahNdu si Badia si ngajari kami, dingen si mpepanken KataNdu e ku bas pusuh kami, seh maka jadi sada perbahanen i tengah-tengah kegeluhen kami pe. Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA kategorialta i bas sada minggu enda, erpalasken Imamat 18 ayat 24 seh ku ayat 30. Imamat 18 ayat 24 seh ku ayat 30. Ioge kami sekali nari, bagenda Kata Dibata. Ola ipemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih enda. Sebab bage me perbahanen kalak perbegu si erbahanca ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu, janah ia ipelawes Tuhan, gelah banci kam bengket. Perbahanen kalak erbahanca maka taneh e la bersih, e maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahken taneh e bangsa si itading i je. IlakokenNa kerina perbahanen si ciga ate, e maka negeri e lanai bersih, tapi kam la banci bage. Kerina kam, subuk kalak Israel ntah pe kalak asing, arus make undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage maka la kam iutahken taneh e bagi iutahkenNa kalak perbegu si ngianisa ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu, ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu." Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata enda, kekelengen Tuhan. E maka si jadi tema man banta i bas PA-nta sekali enda nina, "Sirangi perbahanen si melket." Sirangi perbahanen si melket. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kondisi negaranta i bas paksa enda bage pe doni enda mbereken sada norma kegeluhen si mbaru man banta. Mbereken sada aturen-aturen kegeluhen si mbaru man banta. Misalna kai e, rusur kita guna nuci tan. Gelahna bicara lit pe virus i bas tanta e, banci la kita terserang virus erkiteken tanta bersih, e maka tupung kita engkuit bagin ayota e la bengket virus ndai ku bas. Jenari pe norma si mbaru, aturen si mbaru, e me la banci kita pulung nterem-nterem, menghindari keramaian. E makana lebih ka asa si e pe, maka ikatakenna e me jaga kebersihan, pola hidup sehat. Adi la ban perluna ola kita ndarat, tadinglah kita i rumah. Enda me gundari piga-piga norma si berlaku man banta genduari. Tujunna kai? Gelahna arah norma-norma e, aturen-aturen e, kita kerina banci hidup alu sehat, kita terhindar dari penyebaran virus COVID-19, la terjeng dirinta ngenca si jaga, tapi orang-orang si lit i sekelewetta, anak jabunta, lingkungenta, banci terhindar arah kita njagai dirinta. Kekelengen ni Tuhan, bagi genduari si ihadapi kita, uga kita harus njaga kegeluhenta gelahna banci sikap alu mematuhi aturen-aturen, norma-norma hidup yang baru. Bage ka pe Kata Dibata si jadi oratenta i bas PA kategorialta, e me aturen-aturen si ipeseh Dibata man bangsa Israel, sope langa bangsa e seh ku taneh Kanaan, e me taneh si ipadanken Dibata. I bas perdalanen menuju taneh Kanaan, enggo ipersingeti Dibata leben bangsa enda. Gelah sope bangsa e seh ku taneh e, enggo tehna norma aturen si kai arus pagi ilakokenna tupung ia nggeluh i bas taneh Kanaan e, gelah kegeluhenna tuhu-tuhu sikap, kegeluhenna tuhu-tuhu sejahtera, kegeluhenna tuhu-tuhu maba kiniulin ku bas kegeluhenna, bage ka pe terlebih kemulian man Tuhan Dibata. Kekelengen ni Tuhan. Arah pengogenta si idah e me kerna aturen si mbaru si ibereken Dibata man bangsa Israel. Maka aturen si iberekenna e, e me nirangi piga-piga hal si ncidahken perbahanen si melket. Kai kin perbahanen si melket si ituriken i jenda? Kekelengen Tuhan, adi sinen i bas Imamat 18 menaken ayat 8, menaken ayat 8, kekelengen ni Tuhan, maka i je ikatakenna seh kari ku ayat 30, termasuk pe pengogenta ndai. E me maka kepeken bangsa ntah pe kalak Kanaan si ndube ngiani taneh Kanaan, tuhu-tuhu melket perbahanenna lagu langkahna. Si pemena si icidahkenna man banta menaken ayat 6 i bas kitab Imamat 18, e me lit i je praktek-praktek kegeluhen perjabun si la badia. Bapa erjabu ras anakna, erturang erjabu, sekalak bulang erjabu ia nandangi kempuna, sekalak anak erjabu ras nandena. Bage pe ras si debanna, ertina kegeluhen perjabun si seh kal melketna, si la arusna e me si terjadi. E si pemena. Si peduaken lagu langkah si melket si terjadi i bas paksa e, e me lit penembahen man dewa Molek. Penembahen dewa Molek e, kekelengen Tuhan, e me dewa Molek e me sada ilah si isembah kalak Kanaan, si itekina ntah pe si ipercayaina banci mereken pasu-pasu, banci mereken serpang pulah man bana. E maka, kalak Kanaan tupung lit perbebenna, lit masalahna, isembahna dewa Molek ndai alu mereken persembahen tutungen anakna sebagai persembahen tutungen man dewa Molek. Anakna ikorbankenna. Enda me dua hal perbahanen si melket tuhu-tuhu, si ciga kal ate Dibata si ilakoken kalak Kanaan, si nina Dibata, "Adi kam kari enggo nggeluh i bas taneh e, ola kal ilakokenndu e." Sebab kalak si ngelakoken si bage rupa, nina ndai bas pengogenta, kekelengen Tuhan, lit dua hal. Si pemena nina Dibata i bas pengogenta ndai maka nina, "Ciga ateku, iutahken taneh e. Ciga ateku, kam la banci bage." Si pemena kalak si bage tuhu-tuhu ciga ate Dibata. Maka kalak si bage ikatakenna, bage me kap perbahanen kalak perbegu. Kalak si bage perbahanenna, melket perbahanenna i lebe-lebe Dibata, igelari Dibata sebagai begu, perbegu. Si peduaken, ayat 29, Kalak si ngelakoken si la ngena ate Dibata si melket perbahanenna, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. Enda me dua konsekuensi nandangi kalak si melket perbahanenna i lebe-lebe Dibata. Si pemena igelarina perbegu, si peduaken lanai igelari Dibata, lanai iakui Dibata ia sebagai bangsa Dibata. E maka kekelengen Tuhan, tentu i bas situasi si bage bangsa Israel arus ncidahken kebadian kegeluhenna. Ola sempat ilakokenna perbahanen-perbahanen si melket, si jahat, si ciga kal i lebe-lebe Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas situasinta, kondisinta, jamanta si genduari e pe, perbahanen-perbahanen si melket, si ciga ate Dibata pe, genduari pe sangat luar biasa. Lo tanggung lalana i sekelewetta. Banci siidah kondisinta si genduari kekelengen Tuhan. Uga lingkungenta, negaranta, salah sada musuh terbesarna e me narkoba. Jenari perjudin, jenari melala pe siidah rumah kitik-kitik, remang-remang. Melala kalak si erlua-lua, lanai njaga kebadian jabuna. Terjadi free sex. Enda me piga-piga hal si ipertontonken man banta, si jadi perbahanen-perbahanen si melket kal i lebe-lebe Dibata, si encedai kegeluhen jabu, si encedai masa depan, bage pe encedai hubungenta ras Dibata. Enda piga-piga hal i bas jaman si genduari. Labo gundari terjeng kita orang tua. Anak-anakta si kitik denga pe. Bagi kam anak-anak kami yang masih kecil, mungkin kam pun sudah melihat ini. Atau jangan-jangan pun, jangan sampai kam juga terlibat di dalamnya. Sekolahlah yang baik. Jangan sempat terpengaruh oleh perjudian dalam bentuk apa pun itu. Ola kari siakap, enggo taruh-taruhen kitik nge, taruh-taruhen inemen nge. Saya pikir itu tidak baik. Bukan masalah kitik ntah nambelin taruh-taruhenna. Tapi i lebe-lebe Dibata, kitik ntah nambelin taruh-taruhenna seri saja, e enggo encurnaken Dibata, enggo melket kal perbahanenta i lebe-lebe Tuhan Dibata. Maka man banta orang tua, mari kita memberikan contoh yang baik man anak-anakta. Sebab e labo terjeng ngenca musuh negara, tapi e pe musuh kinitekenta. I ja lit perbahanen-perbahanen si melket, i ja lit pemakaian-pemakaian narkoba, i ja lit kalak si erjudi, i ja lit kalak si reh ku rumah kitik-kitik, rumah remang-remang. Lanai njaga kebadian jabuna. Free sex. E, serina nge bagi bangsa Israel ndai. Konsekuensina dua hal. Kita ikatakenna adi silakoken e situhuna nina Dibata, kita e perbegu. Enggo sieteh uga perbegu. Si peduaken, la kita ianggap Dibata sebagai anakna, la bangsana. E maka mari dage kekelengen Tuhan. Sebagai orang tua, mari sipakeken masa-masa penyebaran COVID-19 enda membentengi anak jabunta, membentengi dirinta arah kerina penyebaran-penyebaran enda. Bage pe khususna kam nandangi kerina anak kami Permata, anak-anak kami remaja. Jauhilah semua itu daripada hidupndu. Karena dampaknya bukan hanya untukndu, bukan hanya kam akan berhenti sekolah kalau kam sudah terlibat di dalam itu, bukan hanya masa depanndu yang suram, tidak ada lagi masa depan itu. Ketika kam melakukan itu, bukan hanya dirindu yang terdampak, tapi yang terdampak berikutnya adalah keluarga kita, orang tua kita, adik-adik kita, kakak kita, abang kita, perpulungen kita. Jangan sampai kam ikut dan terlibat di dalamnya. Karena firman Tuhan katakan, Tuhan akan memuntahkan kita dari tanah itu. Ertina kai? Tidak akan ada lagi hidup yang baik bagi kita. Semuanya sudah hancur-hancuran. Tidak ada lagi keluarga yang harmonis. Adina sada saja i tengah jabu e lanai nggeluhken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan, pasti mempengaruhi kerina anak jabu. Ndauh kita i bas keriahen ukur dingen kemalemen ate. E maka mari sama-sama kita menjagai kebadian dirinta. Terlebih ka pe i bas kondisinta genduari si sangat memprihatinkan erkiteken penyebaran COVID-19. Melala kal dampakna ku bas kegeluhenta, enggo siidah gundari ekonomi yang sangat sulit, terdampak kal kita kerina. Bage ka pe kita enggo biar-biaren sada ras si debanna, lanai kita siteken sada ras si debanna. E maka olanai kal sitambahi keguluten ukurta, perbeben kegeluhenta alu terlibat ku bas perbahanen-perbahanen si melket enda. Sipedauhlah e kerina i bas kita nari kekelengen Tuhan. Gelahna kita tetap ermalem ate, ndatken keriahen, terlebih i lebe-lebe Dibata kita tetap badia. Sijagai dirinta, sijagai anak jabunta, sijagai kebadian perjabunta. Gelahna tuhu-tuhu tetap badia bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Enda me akap kami si jadi pokok pikiren, piga-piga hal si jadi kesimpulen i bas bahan PA kategorial bersamanta i bas sada minggu enda. Tuhan si nampati kita, sirangilah perbahanen si melket, gelahna tetap kita ndatken keriahen kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenta, terlebih arah jabunta kemulian man gelar Tuhan. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami, o Tuhan Dibata. Arah kataNdu mulihi mpersingeti kami gelah kerina kami subuk bapa, subuk nande, subuk anak-anak i tengah jabu, mpedauh erbage-bage perbahanen si melket, si jahat, si ciga kel ate Dibata. Subuk e perjudin, subuk e narkoba i tengah-tengah kegeluhen kami. Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Bujur man banta kerina perpulungen Tuhan.